Dira be rewɓe man ko ko min maatata?" O wi, "Kay, worɓe mbolwananmi de an. Worɓe mbolwananmi." Ɗum kanka o ɗo sowani en haa ɗo. Gorko kam, kanyum kam gorko non. Kanyum on ɓe mbolwanta ta memmemtira be debbo. Amma gartuɗo kanyum kam ko memmemtiri be debbo bo, debbo ba maako kanyum kam hors sujet. On paamani yam, ɗo on woni nder boliiɗe man. Wala no laatorɗa annabiijo haɗa huunde. To hulgo Allah, to woodi moodibbo wi'ata kanyum yiɗi hujjoro kulol Allah. A yottaaki annabiijo, a tammaaki yottaago, a maayan, a yi'ata Abubakar ma daraja muuɗum. Debbo taŋdi mo junngo ni, o wi, "Kay, min naa mi goɗɗo taŋdanoowo rewɓe junngo." A tammi annabiijo to sa'antiri be maako ɗo woodi ko maatanno na? Ko woodi ko maatanno, a tammi annabiijo nangan mo man na? O hokkay junngo man. Nden an ngara ngam a mallumjo, an kam a ikhwanjo, a yiɗi haa canjana yimɓe diina non, mbi'a an na saanotirgo be rewɓe ɗo, na ɗum warti ɗum larura. Wala larura ton. Wala larura. Aynu diina maaɗa, e to a salake bo, to a tamdiri junngo ma be junngo debbo, on tammi.